Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning March shata praw 8 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Hpakan tam hkan ginra gasat gala majan hta Myen hpyen gumshem dap gaw mung shawa dum nta wan nat kau ya ai majaw, hpyen koi yen nga ai mung shawa ni malu masha nga shara grai yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Hpakan tam hkan ginra de gasat gala majan grai sawng wa ai rai nna, dum ntsa wan nat hkrum ai mung masha ni nga shara n lu mat ai. Ya aten nkau gaw ni nawn ai mare kahtawng ni hte jinghku nta hkan machyu nga ma ai re nga nna, ya aten malu masha grai yak hkak nga ma ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na na chye lu ai. Ginra masa hte seng nna mung shawa ni tsun ai hta, anhte mare kaw na pru wa ai gaw March shata praw 3 ya kaw rai sai. Myitkyina de gaw praw 5 ya shani du wa ai, anhte hpe anhte hte hkau ai shara, shara ma ni karum na nga di nga shara lu ai re, Myen hpyen dap ni gaw mare masha ni hte rau PDF ni kapyan pru wa na tsang ai majaw, hkawm sa hkrun lam ni pat kau ai re, ya aten anhte hpung ni kaw marai 30 daram re ma kaji hte kanu num ni 23 daram lawm ai nga nna, ginra masha langai tsun wa ai re. Ya aten tam hkan kaw nna pru wa ai mung masha nkau gaw, nga shara mung n lu, malu masha mung n lu rai nna, yak hkak nga ma ai re lam, nkau gaw, tinang du taw ai shara hkan mai byin ai masa hku nna, shani katum bungli ni galaw rai nna, hkyak hkyak ra kadawn nga ai malu masha hpe mai byin ai masa hku hparan nga ai lam hprawng koi yen mung masha ni tsun ai re. Hpakan tam hkan ginra de lai wa sai February 27 kaw nna, KIA pawng bawm hpyen hpung ni htim gasat nga ai hte, March shata praw 3 ya shani gaw mung masha dum nta hpe Myen hpyen dap kawn wan nat jahten kau ya ai re lam chye lu ai. Mungmyit Sinli ga, 80 dap ba ginra, 8 hkawng dap dung, Mungji ginwang, Manje ginwang taw, Manje mare hta hpaw sharin ai masat yan masum, ningpawt ninghpang, hpyen hpaji sharin hkam la sai, Manje ginra makawp maga hpyen hpung ni hpe March shata praw 8 ya shani hkying 10 AM aten, Manje mung mare masha ni hkap tau hkalum la ai hte, Manje ginra makawp maga hpyen hpung rung hpaw lamang hpe mung galaw la lu sai lam chye lu ai. Ningpawt ninghpang hpyen hpaji sharin la ngut sai Manje ginra makawp hpyen hpung ni hpe hkap tau hkalum ai lamang hta, Mungji ginwang, amu madu salang kaba Labang Seng Awng hku na hkap tau hkalum ga shaga ai rai nna, Mungji ginwang ningtsa up hkang tu salang kaba Maraw Brang Mai kaw na n-gun jaw mungga shaga ai lam nga ai re. Hpawng lamang hta Manje ginra nga Wunpawng amyu sha ni rau nga pra, hpunau amyu baw sang ni, magam gun ni yawng, marai 400 jan shang lawm ai hte, galaw ngut la lu sai lam, shi sawk aze shiga jaw da ai re. Ginjaw ginra de ni htep nga ai Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni March shata praw 7 ya shani kaw nna, matut manoi gasat gala majan byin nga ai hta, ntap bum Myen hpyen gumshem dap hte kaga Myen hpyen gumshem dap ni hpe matut manoi gasat nga ding yang re. March shata praw 8 ya shani, Mali hka kaw dap jung ai Mali Myen hpyen gumshem dap hpe mung gasat zing kau sai lam nga ai rai nna, KIA kawn dap jasan wan nat jahten ai lam galaw ai re. Matut nna Awng Me Tit kaw dap jung ai Shwe Myin Pyithu Sit dap hpe mung, dai na daw hta KIA hpyen hpung gasat zing dap jasan kau lu sai lam na chye lu ai. Hkangkai bum kaw dap jung ai Myen hpyen gumshem dap a laknak kaba dap Hkamaya 142 hpe mung gasat zing nga ding yang rai nna, Hkaya bum npu na, Ihku Kawng a Myen hpyen gumshem dap post hpe mung padang dip zing la lu sai lam na chye lu ai. KIA 83 dap ba kata na KIA hpyen hpung ni kawn mung, da sai Myen hpyen dap hpe htim gasat nga ding yang re lam hte gasat gala shiga hpe matut sagawn nga ding yang re. Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.